RVA Jinghpaw nsen madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni e, ndai lang na san htai lamang hta san da ai ga san ni hpe bai htai ya na nngai. Shawng nnan Prang Hkudung jau aseng, Dinghkung mare kaw na, ya Dingsing jau aseng, lana sara ninghtawn, lana zup ja IDP camp lahkawng e shanu nga ai, Zinwa Hkawn Tawng san ai ga san hpe htai ya na nngai. Shi san ai ga san hta shawng nnan, hkungran lepmat kalang la nna, bai hka bra mat ai rai yang, hpang kalang hkungran lepmat n mai la mat ai gaw hpa majaw kun ngu nna san da ai. Katolik nawku hpung htung hku nna kalang mi tara shang awng ai hku hkungran da sai Hkristan dung hku gaw shada n mai hka bra ai, rau myit rum kahkyin gumdin let nga ra ai. Rai timung, langai ngai sadi n dung nna hka bra wa ai rai yang, nawku htung hku kalang bai n mai hkungran ai. Rai timung, kalang lang byin chye gaw hkungran ga shaka la ai shaloi, tara n shang ai, n awng ai, ngu ai hkungran ai lam byin chye nga ai. Dai zawn re dinghku ni hka bra taw nga ai, kaga ga nga mat ai, kaga num, shing n rai kaga la hte nga mat ai lam nga chye nga ai. Dai zawn rai wa aten hta e, shawng na hkungran ga shaka, tara n shang ai lam, dai n rai jang mung, n awng ai lam hpe e mu chye wa ai rai yang gaw, dai hkungran ga shaka gaw n awng ai, English hku rai gaw invalid, dai n rai jang mung, null ngu nna sara daw kaw na ndau masat ya ra ai. Dai hpang e chyawm gaw lahkawng ngu na i, bai dinghku hpe bai hkungran dinghku de mai ai, ngu ai hpe htai ya nngai. Bai lahkawng ngu na shi san da ai ga san hta e, Katolik shayi sha ni, KBC la sha ni kaw num wa ai shaloi, hpa majaw hkalup n hkam ra ai. Bai KBC shayi sha ni, Katolik la sha ni kaw num wa jang, hpa majaw chyoi pra hkum hkam ra ai kun, nga nna san da ai lam lahkawng rai nga ai. Katolik nawku hpung jaw ai kashin kamun chyeju kumla gaw, Mahte daw kaba 28 kaji 19 kaw Yesu tsun da ai i, Kawa a, Kasha a, Chyoi pra ai Wenyi a amying ningsang hta kashin kamun, baptisma jaw mu, ngu ai hta mahta ai majaw rai nga ai. Dai re ai majaw, Katolik nawku htung hku na kashin kamun jaw da sai, num mi rai rai, la mi rai rai, kaga hpung de shang wa ai shaloi, kaga hpung de rai mat wa ai shaloi, kaga mi kashin kamun n hkam ra sai. Bai, KBC numsha langai mi Katolik la sha hte dinghku shang ai shaloi, lam lahkawng byin mai nga ai. Langai gaw, Katolik hpung de n shang ai sha, kayau hkungran ai. Dai rai yang, dai numsha chyoi pra hkum hpe n mai hkam ai. Hpa majaw nga yang, dai chyoi pra ai hkum gaw, Madu Yesu a hkum shan re ngu ai hpe shi n kam ai, n hkap la ai majaw re, gaw makam masham hte seng ai i. Lahkawng ngu na hta, Katolik makam masham hpe hkap la nna, Katolik hpung masha tai wa ai, chyoi pra ai hkum gaw, Madu Yesu a hkum shan majing re, ngu ai hpe shi hkap la kamsham sai majaw, hkam la mai rai nga ai. Katolik la sha hte dinghku de ai majaw, chyoi pra hkum hpe hkam la ra ai gaw n rai nga ai. Shi hkum nan kamsham hkap la ai majaw she, chyoi pra ai hkum hpe hkam la ai re, ngu ai hpe matsing da ga. Ndai lang, Zau Bung Jau Ginwang, San Luka sara ninghtawn, Wulang Pa mare kaw nga nna, ya ten Muse Jau Ginwang, Namhkam San Htawma Hpyen Yen Dabang kaw shanu nga ai Monica Lahtaw Hkawn Tsin san ai ga san hpe bai htai ya na. Shi san ai ga san gaw, Madu Yesu gaw Katolik nawku hpung a npawt daju re ngu nna, anhte Katolik hpung masha shagu chye na kamsham ai rai tim, kaga hpunau nawku hpung nkau mi gaw, Madu Yesu gaw hpa hpung mung n re ai, mungkan shinggyim masha yawng a hkye la madu re, nga nna hkaw tsun ai. Hkawn Tsin e, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni gaw Hkristan ni, ngu nna shamying hpang ai hpe kasa laika hta hti lu ga ai. Hkristu ngu ai gaw, namman chya nna lata la hkrum ai wa, ngu ai lachyum pru ai. Yesu gaw dai Hkristu rai nga ai, ngu nna kasa Petru hte shi a kasa manang ni hkam la ma ai. Dai re ai majaw, shi a hpang hkan nang ai ni hpe Hkristu ni, shing n rai Hkristan ni ngu ai rai nga ai. Dai uhpung uhpawng gaw nawku hpung rai nga ai. Masha lahkawng masum hta jan jang, dai uhpung uhpawng gaw nawku hpung rai sai. Katolik nawku hpung ngu ai gaw, dai kasa ni a hkringhtawng, kasa ni kaw nna hkawn hkrat wa ai hkringhtawng, jaw hkrat wa ai hkringhtawng hpe gun hkrat wa ai uhpung uhpawng kaba langai mi re. Hkringhtawng ngu ai shaloi, Chyum laika, makam masham labau lara, up hkang na ahkaw ahkang ni hpe mu mayu ai. Ndai masum hpe lu da ai hpe Katolik nawku hpung ngu nna shamying ai. Kaga hpung ni a lam gaw, wa jau n chye tsun sai. Ndai hku na htai ya mayu ya.